Velkomin aftur í föstudagsþáttinn. Til mín eru komnir tveir nemendur úr verkmenntaskólanum á Akureyri. Þeir eru í viðburðarstjórna nám og ég ætla aðeins að forvitnast það sem framundan Velkomin Sveinbjörn og Guðný. Takk fyrir. Viðburðarstjórnun, þetta fag sem kennt í verkmenntaskólanum og þeir eru svo heppin að vera að læra það. Já. Segðu okkur aðeins út af hvað það gengur. Þetta í raun þetta mjög mikið hvað ég segja grunnurinn að því sem við raun og veru getum lært í háskóla að einhverju leyti það náttúrulega eru til gráður í viðburðarstjórnun. Já. Við erum aðallega að vinna að einu verkefni núna í ár. En svona yfir allt þá þetta líka að kenna þér eins og hvernig á að greina viðburði og finna út markhópa og og fleira þetta mjög mikið af tölum sem fara á bak við þetta. Þetta ekki bara halda eitt gleðiteiti og búið sko. Það svo margs að gæta í svona viðburðarstjórnun, það ekki? Það svona, þetta ekki bara ákveða hvað að gera það, það svo miklu meira. Já. Mjög margir þættir sem það var að hugsa sko, hver ætla að mæta og hvað aldur og hvað að gera annars eða mæta ekki sko og hvernig að auglýsa og allt þetta. Já, og þetta eru þið alltaf að skoða og læra og, komið þetta ykkur óvart, þetta nám? Já. Já? Nú, já og nei. Já. Af hverju komið þetta óvart? Mér finnst svo miklu stærra verkefni en ég bjóst við sko. Já. Ég held að þetta kannski einhver einn viðburður sem bara búi. Já, en síðan þetta alveg stórt verkefni. Já. Og forvarnarvikan sem að hefjast hvað? Í næstu viku? Eða þar næstu viku? Já, hefst núna í næstu viku. Og það er eitthvað í tengslu við ég og bara eitt líf er það ekki og við segja okkur aðeins frá þessari forvarnarviku. Herferinn er þeirra. Þetta er svo sagt, þetta er allt orðið voðalega stórt batterí núna. Þá kemur að upprálega frá því að hann Einardari lést úr ofneyslu. Og við erum þá í raun og veru bara að vinna innan sömu herferðar með bara vekja athygli og vera með alls konar upp og komur og fleira. Settuðu ykkur í samband við þá sem að standa þessara herferði? Já. Já, við erum svona á sömu brautinni, sömu línu. Og hvað er framundan í næstu viku, ef við förum að segja það? Herri, það eru nokkrir viðburðir. Við erum með nokkra viðburði bara innan skólans sem er bara fyrir nemendur. Síðan erum við með tvo svona opna viðburði sem eru bara opnir öllum sem vilja mæta. Já. Bara allir aldurshópar. Ef að heyra aðeins meira hvað það sem allir með að koma og hvenar og hvað í boði. Já. Við erum þá að tala hringin í kringum skólan eða ekki? Nei, það bara fyrir nemendur. Við tala fimmtudagskvöldi. Já, fimmtudagskvöldi. Þriðjudagskvöldi erum við þá með bingókvöld. Og erum búin að fá fleiri flotta vinninga frá ýmsum fyrirtækjum. Já. Fyrirtæki hafa tekið vel í þetta væntanlega. Já, og eins líka bara styrki. Bæði þá bara í fjármagni. Það eru allir búin að vera mjög duglegir og við erum voðalega þakklátt fyrir hjálpina. Og erum þá með bingókvöld núna þriðjudagskvöldið, byrja klukkan 7. Upp í verkmyndaskóla. Í verkmyndaskólanum og í grifinni þar. Okay. Og erum þá að selja spjöld og verðum með eitthvað svona smottir í sjoppu held ég og fleira. Það áttur að vera voðalega fínt og vonandi sjáum við sem flesta þar. Já, hvetjum fólk til að mæta, næla sér í góða vinninga og styrkja frábært málefni. Já. Og svo að fimmtudagskvöldið, já. Þá erum við með svona skemmtikvöld. Það var eins líka þá haldið í grefinni, í Vafma. Og þar erum við með alls konar atriðir. Það verður þá bæði einhver tónlistaratriði sem koma fram. Við erum að fá hana sögu. Sögu Garðars? Nei. Sögu Nasari. Sögu Nasari. Já. Hún er sjálf í neyslu og er svona nýjórinn, er búin við edru í ár, cirka held ég. Já. Og er að fara að koma að svist, syngja og líka segja sína eigin sögu. Sko. Já. Við segjum að svo eru alls konar svona forvarnar ræður og fleira svona málefni að vera að tala þessu með þetta líka. Tónlist og svona umræður og erindi. Já, erindi. Þannig að þetta verður svona blendið en svona mjög skemmtilegt kvöld reikna ég með. Ég held að þetta verður voðalega gaman. Og nú eru þið búin að stúdera markhópa. Hver er markhópurinn fyrir þetta kvöld? Viljið þið fá unga fólkið eða viljið þið fá foreldrana eða bara alla? Helst unga fólkið og foreldrana líka, sko. Og náttúrulega ennþá betra ef að unglingarnir vilja ekki fara að taka og láta foreldrana taka það bara með sér. Það er ekkit verra. En jú, bara náttúrulega. Við raun og voru sem allar flesta. Þetta er málefnin sem snertir okkur öll á einn veg eða annan. Þetta kemur okkur öllum við sko. Svo heyrir maður að sé sífellt auðveldar og auðveldar að verða sér út allskyns lífsseðilskyld lif og halda þessi það sem að krakkar eru að nota eða er það eiturlif önnur? Veitið eitthvað hvað er í gangi? Hérna á Akureyri til dæmis. Ég held að þetta sé orðið voðalega auðvelt að nálgast þessar hluti sko. Bæði þá bara
fer bara heim til einhvers og fær þetta eða þá að það einhver sem búin að redda þessu fyrir því sko. Í þessum undirbúningi ykkar, hafið þið verið að heyra svona bara sögur, sannar sögur, reynslu frá fólki eða? Já, ég meina svo eins líka eins við tölum lómir að falla. Þú veist, þetta er allt satt. Já. Þetta hlutir sem hafa gerst sko. Það alltaf byggt á Þetta bara byggt á sannsögulegum atburðum sko. Þannig að þetta er alveg sko. Þannig að þið eru svolítið með puttan á púlsinum af því þetta svo mikið umræðin akkurat núna. Já, akkurat. Og eins þættirnir sem voru sýndir á RÚF í tengslu við myndina. Mm. Þeir voru mjög sláandi, sáuð þið þá? Já. Já. Ég mista það, já. Tveir parta bara. Já. Fyrir og seinni hluti. Þetta það var átakalegt. Þar fólk bara ennþá í það fallið og í bullandi neyslu. Já. Þetta er raunveruleikinn, kaldur raunveruleikinn. Já. Heldur betur. Maður kannski sér hann ekkert endilega jafn mikið hér eins og maður myndi gera annars staðar. Hann mér finnst hann getur verið ótrúlega leyndur hérna. Þú veist allan að magnið á honum sko. Þetta alveg. Maður hefur heyrt að Akureyri sé svolti. Það sé svolti mikil neysla hér í gangi. Já. Þó að kannski maður verði ekki var við að beint sjálfur en en þetta eru þið kannski búin að aðeins að svona kafa onni eða heyra af eða. Já. Allir allavega reyna að stuðla að því að draga úr með þessu. Jú. Vonandi. Já, hvað þetta stór hópur sem stendur á bak við þessa viðburði? Sikki cirka 20. Ég heldur sem 26. Í þessu 26. Fæ. Já. Mér minnir það, það eitthvað í kringum þá tölu. Mm. Og þetta stór og fyrirferða mikill áfangi í ykkar námi eða þetta margar einingar eða? Þetta eru 5 einingar, það eins og flestir áfangar eru. Já. Haldin tvisvar í viku. Já. Og svo þetta bara búið mjólin. Já. Og eruð þið ánægð með þetta? Haldið áfram á þessari braut, viðburðastjórnun, eitthvað? Ég held að þetta sé gott til að hafa í rassvasanum. Já. Hef mér aðra hluti í huga sem svona. Já, góð tól að kunna. Já. Við hvetjum bara fólk til að mæta á bingo á þriðjudagskvöldið. Mm-hmm. Klukkan 7. Klukkan 7 og svo á fimmtudagskvöldið, er það líka klukkan 7? Klukkan 7. Já. Fræðslu og skemmtikvöld í Vaf FMA. Mm-hmm. Takk kærlega fyrir að koma og segja okkur frá þessu. Frábært verkefni og gangi ykkur vel. Takk sem leiðis.